Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale anga okondeka, ndikulandireni lero pa 3 March chaka cha 26. Mawu oyamba akuchokera mu Isaiah chapter 1 verse ya 10, 16 mpaka 20. Amene akutuwerengera mawu oyamba ndi a James Nkhata kuchokera ku Our Lady of the Poor, Chiringa Parish, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera Mateyu 23 verse 1 mpaka 12. Amene akutuwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku St. Paul's Mwanza Catholic Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la neneli Yesaya. Sono imvani zimene chauta akukuwuzani, inu akulu aku Sodomu. Mvesesani zimene Mulungu wathu akukuphunzitsani, inu anthu aku Gomora. Sambani, ziyereseni, chosani pamaso panga ntchito zanu zoyipa. Inde lekani kuchita zoyipa, phunzirani kuchita zabwino. Funafunani chilungamo, opsinjidwa muwathandize. Tetezani ana amasiye, muwayimirire pa milandu yawo akazi amasiye. Chauta akunena kuti, tiyeni sono tikambe mlandu wanu. Chifukwa cha machimo anu mwafira kwambiri. Koma ine ndidzakusukani, inu kukhala oyera kuti mbe. Mwachita kufira ngati magazi, koma mudzakhala oyera ngati thonje. Ngati muli okonzeka kundimvera, mudzalidyera dziko. Koma mukakana ndi kumapanduka, mudzaphedwa ndi lupanga. Ine chauta ndatero. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mthenga wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Pambuyo pake Yesu adalankhula ndi gulu la anthu ochuluka pamodzi ndi ophunzira ake. Adawawuza kuti, aphunzitsi amalamulo ndi Afarisi ali ndi udindo wotanthauzira malamulo a Mose. N'chifukwa chake muzichita ndi kutsata zonse zimene iwo amakuphunzitsani. Komatu musamasanzira zimene amachita, pakuti sachita zimene amaphunzitsa. Iwo amamanga katundu wosautsa
kunyamula nkusenzetsa wanthu, koma iwo samankhuzako mpang'ono pomwe. Zonse zimene amachita amangozichita kuti anthu awaone. Amazimangirira timaphokosi tikulu ta mawu a Mulungu pamphumi, pamkono. Amatalikitsanso mphonje za zovala zawo. Amakonda malo olemekezeka pamaphwando ndipo mipando ya ulemu kwambiri nyumba za mapemphero. Amakondanso kuti anthu aziwalonjera mwa ulemu pamisika, ndipo kuti aziwatchula kuti aphunzitsi. Koma inuyo anthu asakutchuleni aphunzitsi, pakuti muli ndi mphunzitsi mmodzi yekha, ndipo nonsenu muli pachibale. Musamatchulanso munthu pansi pano Atate, popeza muli ndi Atate amodzi okha, ndipo Atate anuwo ndi akumwamba. Anthu asatinso azikutchulani atsogoleri, popeza kuti mtsogoleri wanu ndi mmodzi yekha, ndiye Khristu. Pakati panupa wamkulu akhale mtumiki wanu. Pajatu ndiye wonse wozikuza azamchepetsa, ndipo aliyense wozichepetsa azamkuza. Tenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, kawiri timanamizidwa, ndipo anthu amene achita zoyipa kwambiri kuti achite zoyipazo anayamba atinamiza, kutipatsa chithunzi chabwino. Pali anthu adakwatiwa nkumaganiza kuti akukwatiwa ndi munthu weniweni, munthu wakhalidwe labwino, kapena akukwatira munthu weniweni wakhalidwe labwino. Koma kumapeto kwaje nkuzazindikira kuti hayi, adawapatsa chithunzi cholakwika. Mawu athu a tsiku la lero, Ambuye Yesu akuneneratu. Akunena zinthu zimene ife aliyense mwa ife ayenera kuzindikira kuti ndife anthu onama, afisi ovala chikopa cha nkhosa. Ati chimenechi ndi chinthu chimene ife timachizolowera nkukhala ngati kuti ndiye moyo. Akutitengera kwa abale athu amene anali Afarisi. Mavalidwe yawo kulikonse kumene amayenda amaonetseratu kuti anthu kamabwera patali nkudziwa kuti ndi awo. Sikulakwa kuvala chinthu cha chimene iwo amayenera kumavala, koma kuvala ncholinga choti azipatsidwa maulemu, anthu adziwaonera patali. Ambuye Yesu adzudzula poyamba khalidwe lonama, kuti pamene tikunama timazinamiza ife weni, timanamizanso anthu amene akulimva, ndipo timanamizanso anthu amene azamva za ife. Ndi Ambuye Yesu atabwera adationetsa iwo manga awo onse. Ndipo pamene anayenera kudzudzula chinthu, amadzudzula chifukwa amadziwa kuti ichi nchoyipa, samasekerera. Ndipo pena amafika pokuti anthu kubadabwa kuti kodi iwo wangafike pamenepo nkunena kuti sanafune kupanga pretend, sanafune kuwaonetsa anthu chithunzithunzi chokuti iwo. Ndipo chimenechi ndi chimene ifeyo tiyenera kulimbana nacho pa nyengo ya lenti, kuti kuoneka Khristu ndithu, koma pamene sitili choncho.
kulankhula ngati munthu woopa Mulungu, koma sitili choncho. Kuoneka munthu wokonda kachipani chake, koma sali choncho. Tonsefe tikadati pamene tinalumbira polandira ubatizo nkuchisunga chimenechi, dziko lapansi linali lokoma, dziko lapansi linali losangalatsa anthu kukhalapo. Zambiri zimene zimachitikazi sibwezi zikuchitikayi. Kaya zoberana sizikadakhala zambiri, zophana kukadakhala kulibe, koma chifukwa chakuti anthu aterowa amaoneka ngati ndi anthu oyera mtima, koma akudziwa kuti iwowo sioyera mtima. Ndiye vuto likhali lalikulu loti iye amene anatipanga ife, amene anatiumba ife, amatidziwa kwambiri kuposa mmene ifeso timadzidziwira chene. Ndipo iye amatha kuona patali ichi sichoonayi. Ambuye Yesu adabwera kuzatipatsa true identity of what it means to be a human being. Kukhala munthu weni tinenera kutani. Anali munthu wokhululuka, anali munthu wokonda kupemphera, anali munthu amene amamvetsera, ndipo anali munthu amene amakhuzika ndi anthu amene anali pa mavuto osiyanasiyana. Anali ndi mission, anali ndi ntchito yoti ayigwire. Ndipo chifukwa chakuti anayifunisisa kuyigwira ntchitoyo, zina ndi zina zikamabwera amaziyika pambali. Anali ndi nthawi yochepa, koma ayenera kuchita zinthu zokuti anthu ambiri athandizike. Kugwira ntchito pa zaka zochepa ndi kusintha dziko lonse lapansi pano, ndi kumva za iye. Pitani kwina kulikonse mukamva kuti adamvapo za Yesu, kuti chimene iye anali ndi chimene iye amanena. Akamati Atate anga akumwamba, amanena ndi mtima wonse chifukwa amawamvera. Sungatire kuti Atate anga pamene iwe siwamvera. Ambuye Yesu lero adzudzula zinthu zingapo kuti pamene tikufuna kuthandiza anthu, tiwathandize ncholinga choti tikufuna kuwapatsa chimene Mulungu mwini wake anafuna kuti tiwapatse. Kwa mwina timaganiza kuti ndi ufulu wopereka kapena kusapereka. Ayi. Mulungu akatipatsa akuyembekeza kuti ife tipereke. Ndipo ngati ndikumpatsa munthu chinthu, ndisampatse kuti chifukwa chakuti ena ndifuna andione. Pamene ndikupereka kuti anthu ena andione, ndiye kuti sindikumpatsa iye. Ayi. Ndikumunamiza kuti ndikukupatsa. Chifukwa ili cholinga changa chokuti aja azikamba mbiri yabwino ya ine. Aziti akandiona ndikuti amene aja ndiwopatsa. Tsiku lina adampatsa wakuti, koma ndipereke ndi mtima wanga. Ndipo poti mwa ine mulibe kunama kulikonse, chimene ndaperekachi chizaonetsa kuti ndapereka ndi mtima wanga wonse, mwa ine mulibe chinyengo. Pamene ife tikupereka mofuti anthu aziti, ndiye kuti ndife onama. Chocho pamoyo wathu pali zinthu zingapo. Kuchita zinthu kuti andione, imene timatchula kuti hypocrisy. Kuchita zinthu kuti anthu akandiona aziti. Anthu andione aziti ndi munthu wochita bwino. Ndipo ndikamanama, ubwino wake wakunama ndi woti unganame chotani, cheni cheki chake chizaphulika tsiku lina. Kunama kumatiputsitsa ife wolankhula, kumawaputsitsa anthu amene amatimva, koma choona chimalimbikitsa iwe wolankhula, chimalimbikitsa amene wakumva. Ndipo Ambuye Yesu akutipempha kuti tiyeni pa nyengo ino ya Lent tikhale anthu amene timadziwa chimene tiyenera kuchita, ndipo tichichite mosaopa kuvutika. Chifukwa chinsinsi china cha nthawi ino nchokuti ndikufuna ndimvepo kaululu
chifukwa chokuti ndine Khristu. Ambuye apitize kumatidalitsa m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.